Sikok akarmani hasteni yang khe yang wngwi tongmani belai khe uanalaijak lukurok. Haino hai tala swbai phalnokni manwi khogwi tlango kha, tai chacharara nangjak phalnokni nokphang. Patimung patikha cha salni hor kuthugo Bisramganj thanani Chesurimai lahar kotor ganani Gautam Bhumikni phalnogo. Gautam Bhumik sai khna rwkha miya horo baniya bazar paimani yagulo horni damchi jorao tala rwui nogo thangmani kokti salni phungo phaikheno nukha duganni tala swbaijak tai ha hok kahnwi phaimani nogo habwi naikheno Gautam Bhumik nukha 25,000 rangmarini fridge, cha, coffee ni machine tai twi thanda khlaijaknaino khobwi nangmani black cigarette rok bo haino khobwi tlangkha sikok rok. Prai aibara 50,000 swk rangmarini manwi tlangjakha hwnwi sai khna rwkha. Kichangni kheno thansa khe phalnok achuklaimani borok, phiyaba o jorao lahar kotorni ganao bo phalnok wngma bai borok kha torwi rwphaimani Bisramganj jora lam kolokma hati tongphano, phiyaba bongaro horo haikhe khokjakmani bai belai kheno uanajakkha tai kha sajakkha phalnokni nokphang. ওই তো, কালকে রাতে ধরুন 9টা 9টার দিকে আমি দোকানটা বন্ধ করে বাড়ি গেছি। সকালবেলা আইসি, আই দেখি দোকানে চুরি হয়েছে। তার মধ্যে ফ্রিজ নাই, ক্যাডবেরি মালডি নাই, ঠান্ডা সব নিয়ে গেছে। দামি দামি মাল যা আছে সব চোরেরা নিয়ে গেছে। ফ্রিজটা 225 লিটার ওয়ার্লপুল। মানে বাজার মূল্য প্রায় 22-23 হাজার টাকা। টোটাল সব মিলিয়ে তো 50-55 হাজার টাকার মাল নিছে। ওই তো 2.5 মাস হইব। এটা চেস্টিমাইল একদম জাতীয় সড়কের পাশে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, একদম টোটাল দোকানটার উপর এখন নির্ভর। আমার নাম গৌতম ভৌমিক। পুলিশ আইসে তদন্ত করতেছে। কোন থানা এটা? এটা বিশ্রামগঞ্জ থানা। আরে, সকালে রাস্তায় এসে দেখে দোকানে, দোকান খুলে দেখে কোনো মাল টাল নাই। কাস্টমার এসে দোকান তো মাল নেবো, আয়া দেখে দোকানে কোনো মাল নাই। কি হইছে, কি হইছে, সবাই আইছি, আইসে দেখি দোকানের ঠান্ডা, এরপরে দামি দামি চকলেট, ফ্রিজ আছিল একটা, ফ্রিজটাও নিছে গা। তারপরে এই সব কিছু লয়ে গেছে গা। হ্যাঁ, তালা ভেঙে লয়ে গেছে গা। চেচুরিমাই, এই জাতীয় সড়কের পাশে। আমার বড় ভাই।